Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndi chibalaliko chachikulu kwambiri chimene chimayendetsa dziko limene mukulionali, kotero kuti m'maso athu mukadzatseguka zinthu zidzafika pa chidziwitso chokwanira bwino. Ena amene adakhalako nkumafotokoza mu nthawi imeneyo tikadzakwangula dongosolo la nthawi yapansi pano, anthu ambiri tidzanena kuti mwina zija zidali zoona. Taonani lero, chifukwa ndi mkukuluzi waukulu kwambiri wa zochitika za nthawi yapansi pano. Lero ndimati ndiyambire pamenepa pobwezeretsa zokambirana za ku LCD zimene tidaona chamoyo china chotchedwa Leviathan chikugwira undersea cable pansi pa nyanja ija imapangitsa kuti kukhale netiwiki ya intaneti ndi manetiwiki ena amene timagwiritsa ntchito ku dziko lapansi lino. Tidafotokoza kuti chinyamachi mu LCD imeneyo chagwira waya wa pansi pa madzi umene unayenda pansi makilomita pafupifupi 1.4 million kilomita. Komanso pa mtunda unayenda waya umenewu ndi waya wa nthawi yakumapeto umene ukulumikizitsa tekinoloji kukhala chipinda chosiriza chokhalamo anthu chimene aliyense adzayendetsedwe ndi mphamvu ya netiwiki ya dziko lapansi kupanga chimaliziro cha mpingo wosiriza, gulu losiriza kapena nthawi yomaliza yapansi pano. Tsiku limenelo tidaona kuti njoka yotchedwa Leviathan inagwira waya umenewu, ndipo mafumu ananjenjemera, anzeru adanjenjemera. Palibe ngakhale munthu amene adali ndi mphamvu tsiku limeneli, chifukwa chinali chiopsezo chachikulu kwambiri cha zochitika za ku dziko lapansi. Nkhani iyi imatitengera kuyang'ana Baibulo kuti kodi chinyama chimenechi olemba Baibulo akuti nchani kwenikweni. Ndipo tidanena kuti ngakhale chimaoneka kuma website achipembedzo cha Satana chili pansi, chinyama chimenechi chikugwedeza ufumu omaliza umene ukuyendera digital, ukuyendera netiwiki ku dziko lapansi. Tidanena kuti nalonso Baibulo lidachifotokoza chilambo chimenechi. Tsono tione kuti Baibulo likuti chani za njoka imene inaonekera ku LCD masabata awiri apita kumbuyowa. Baibulo likuti tsiku limenelo Yehova ndi lupanga lake lolimba ndi lalikulu ndi la mphamvu adzalanga nanguni njoka yothamanga number 1 ndi nanguni njoka yopindikapindika number 2 nadzapha ching'ona chimene chili m'nyanja. Koma mukawerenga chapter number 27 pamwamba pa vesi limeneli mawu otitsogolera amanena kuti munda wa mpesa wa Yehova. Koma mukawerenga vesi number 1 zimaoneka ngati sizikugwirizana ndi mawu amene ali pamwamba. Ayi, ndizogwirizana, chifukwa zochitika zimene Yehova akufuna kuzifotokozera akudana ndi zimene zikuonekera kukasokoneza mchitidwe wa munda wa mpesa, chifukwa munda wa mpesa ndiye mpingo wa Mulungu. Koma zimene akuziona Yesaya ndi zodetsa nkhawa kwambiri.
akuona munda wamphesa, ndi ataona munda wamphesa wa Yehova ndi akuonanso njoka ya nanguni yothamanga, njoka ya nanguni yopindikapindika. Koma akuonerera nkhani ina yake yokhala ngati masomphenya, ndi akuti tsiku limenelo Mulungu adzapha ching'ona chimene chimakhala m'nyanja. Tsono takhala tikufotokozera kuti LCD imeneyi inaonesa chinjoka chotchedwa Leviathan pansi pa madzi chitagwira waya umene ukudalirika ku dziko lonse lapansi pa network. Idanena kuti inali nkhani yomvetsa chisoni kwambiri komanso yochititsa mantha kuti njokayi ikadagwira khebo imeneyo, ndi kuti kulumikizika kwa mayendesedwe a dziko lapansi kumene kukuchitika lero kudzera mu network kukadalephereka. Mwachitsanzo, ma digital ID amene tikuwadandaulawa ndi amene azitumiki tikuphunzitsa kuti ndi chiyambi cha chinyengo cha nthawi yakumapeto chofuna kukola ana a Mulungu. Pulogalamu imeneyo ikanafa chifukwa pakadali panopa muone kuti dziko lonse lapansi likuyendetsedwa ndi network, kapena tinene kuti tikuyenda m'masiku amene Mulungu wotchedwa technology ali pampando. Pamene timanena za Mulungu wotchedwa technology kuti ali pampando, musayiwale kuti ine mtumiki wanu tsiku lina ndidakambapo za zinyama kapena kuti zamoyo zimene zili ku dziko lapansi zoyang'aniridwa ndi Lucifera, zimene zimapanga boma la Satana ku dziko lapansi lino. Ndanena kuti kuli mwini wake Satana, ndiye kuli chinyama chimene chimatchedwa kuti Beelzebule, komanso ndidadzanenapo nkhani yokhuzana ndi Leviathan. Ndiye ndanena kuti dziko lonse lapansi mukamaphunzira mmene tinaphunzirira pa nkhani ya kuchipembedzo cha Satana, ya ulamuliro wake wa Satanayo ku dziko lapansi, adatiphunzitsa kuti maulamuliro a Satana adzayenda ku dziko lapansi katatu. Ndipo maulamuliro atatuwa, ngakhale kuti Satana ndiye wamkulu mu zigawo zitatuzi, otsogolera zigawo zitatuzi, koma anapereka mpata ku maulamulirowa ku zigawo zina. Ndi akuti mu mgwirizano wawo anagwirizana kuti teremu yosiriza ya dziko lapansi adzalamulire ndi Leviathan. Now Leviathan ndi mulungu wazochitika za ku dziko lapansi za kumapeto, amene amakhala pansi pa madzi, amene wagwiriziranso zinthu zambiri zimene zikutuluka za makono zochokera pansi pa nyanja zopangidwa za luso. Choncho teremu yosiriza, chifukwa tekinoloji ndi luso lina lonse likuchokera mdzanja lache la iyeyi Leviathan, ndiye kuti ndiye wolamulira wosiriza, amenenso tamuona lero kuti akulamulira koma pogwiritsa ntchito network, pogwiritsa ntchito tekinoloji, umakono upamwamba. Chakhala ufiti wapaderadera ku masiku akumapeto ano. Choncho zimene zinkatanthauza chinyama chinjoka chotchedwa Leviathan kugwira waya umene inuyo umakuthandizani kutithandiza kuti network ipezeke, nkuopseza kuti ndidula chimenechi chidali chimake chenicheni cha chizindikiro chakuti tsiku lina dziko lapansi lidzayenera kukumana ndi chinthu china chosakhala bwino. Chosakhala bwino chake nchiti kugwa kwa network kukadakhala kuti kunachitika, ndiye kuti kukadakhalanso kuima kwa kayendedwe ka dziko lapansi lakumapetoli. Ndibwereze tsiku limene lija tinkanena za LCD yokhuzana ndi njoka yotchedwa Leviathan,
kuti yagwira cable pansi pa madzi live, ndipo akadadula kukadakhala kuima kwa dziko lapansi. Dziko lapansi likadayima, mukadaona anthu m'maso mwanu nkhondo ikuyima kaye, chifukwa nkhondo yakumapeto imene Lucifera pogwiritsa ntchito njoka yotchedwa Levithani, mulungu womaliza olamulira teremu yosiriza pansi pano, akugwiritsa ntchito tekinoloji. Ndipo ngakhale nkhondo wayichosa pamanyo wayika pa tekinoloji. Nkhondo wayichosa kutchire tsopano wayika mu mlengalenga imene ikuzunguza dziko lonse lapansi. Angakhale nkhondoyo angamenyere pansi, koma zida zimene zikugwira ntchito zili mu mlengalenga. Tekinoloji ikulamulira m'menemo. Musayiwale kuti ngakhale zinthu zonse zimene tikuziona ku dziko lapansi za nkhondo timamvazi, mphamvu zake zagona mu tekinoloji, chifukwa nkhondo za manyo zadzana zomayenda asilikali wina kuyima kunkuomberana zidachepa kapafupifupi. Tikamafika mu 2040 zidzakhala zitatheratu. Asilikali adzakhala sopanda ntchito chifukwa sadzalowanso kutchire ayi, machini azamenya nkhondo yosiriza ku dziko lapansi. Pamene tizidzayandikira ngakhale ku Armageddon, mphamvu ndi ulamuliro wa mulungu wamwambamwamba Yehova Yawe udzaonekera pogonjetsa luso la tekinoloji. Ndi chifukwa chake Baibulo likulosera kuti tsiku limenelo Yehova mulungu wakumwamba ndi lupanga lace lolimba adzalanga nguni njoka yothamanga. Pakufunika pamenepo pazimveseseka bwino. Pamene Baibulo likutiuza za nkhondo yosiriza yotchedwa Armageddon, Baibulo likunena kuti tsiku limenelo Yehova adzalanga nguni njoka yothamanga. Musayiwale kuti ukaswiri wa nkhondo wa dziko lapansi wa teremu yosiriza ya ulamuliro wa mdierekezi, pamene tikudikirira kubwera kwa Satana, mphamvu zake zagona mu nkhondo. Nkhondoyo ikudalira tekinoloji, ikudalira network, ikudalira intaneti. Nawo Baibulo likuonetsa kuti mphamvu zimenezozo zili pansi pa madzi. Ndiye pansi pa madzipa ndi pamene pali network yodalirika kwambiri. Koma mukachoka pamenepa mukamuwerenga olemba buku la Efeso chapter number 6, amene ndi Paulo akulankhula chinsinsi china cha chooneka chofanana ndi cha ku LCD chimene tikunena kuti ndi ulamuliro osiriza umene ukudalira tekinoloji, network komanso intaneti, umene mphamvu zawo zonse zili pansi pa madzi. Musayiwale kuti ndisadalongosole za zolemba za Paulo mu chapter number 6, musayiwale kuti mmwamba Paulo akulongosola za maulamuliro awiri. Ine pofotokoza ndimanena kuti Levithani ndi amene wagwiriza makebo apansi pa madzi. Number 2, network mukuyionayi imayendera zigawo ziwiri. Kuli ma satellite kumwambako ndi ma satellite amene ali kumwamba kumene koko kumwambako kumlengalengako kumene kunachita ma satellite amene amagwiritsa ntchito network kulamuliro wa kumapeto uno. Kuli zinyama zolengedwa zolephera kuzifanizira kuti chingakhale chani, zimene zimatchedwa kuti ma alien. Maulendo atatu ndili ndi moyo kuchoka 2015 kuzafika 2026 ya leroyi, akwerapo katatu kumwambako kukagwira ma satellite ndikumaliwopseza dziko lapansi. Ndipo kwachitika ma LCD atatu amani amene aini yake
ankaonera LCD malaya alibe. America, Russia, Japan, Argentina, mayiko otchuka dziko lapansi olemera ananjenjemerapo katatu pamene ma alien anagwira ma satellite aluya amene ndi eni ake ama satellite amene ali mulengalenga. Ananjenjemerapo katatu ma LCD amenewo, misozi kumalira, akunena kuti musagunde ma alien, chonde musagwedeze ma alien, musasunte ma satellite. Pamenepo ma alien ankachita demand the great sacrifice. Nkhani imeneyi ndiyo sausa kwambiri. Dziko linanjenjemera, ankanena kuti akangogunda ma satellite ndikuti chuma cha dziko lapansi chatha, chifukwa musayiwale kuti chuma cha dziko lapansi chimakhala ku mabanki, ndipo ku mabanki amasunga mafigala, ndipo mafigala amakhala m'makompyuta, ndipo amakhala m'manetwork. Choncho kugunda kwa makompyuta, kugwedeza kwa ma aliens akadagwedeza ma satellite, mpingo mudziwe kuti chuma chonse cha dziko lapansi chikanasokonekera, banking system ikanawonongeka, chifukwa mphamvu za dziko lapansi lerolo sizikuyenda pa pepala, zikuyenda mu network, zikuyenda mu technology, zili m'makompyuta, zili mu network. Anagwedezapo tsiku lina lakanafunsa kuti tigwetse, koma sadagwetse kapena kugunda. Koma mu chaka cha 2024 ngati mpingo mukukumbukira bwino, ma alien okwana 74 ankayenda mulengalenga. Ndiye mphamvu zawo chifukwa mauluka limodzi onse anakadusa pampita pamene panali ma satellite mbaliyi ndi mbaliyi. Mphamvu za mphepo yawo zinasuntha pang'ono ndi point kusuntha satellite. Mukukumbukira bwino kuti ndalama zidachita disappear, ma account ambiri ku dziko lapansi anachita kuyambira zero. Mabanki otchuka dziko lapansi ndalama zawo zidasowaso. Mukukumbukira ino, anthu akapita ku banki nkumabwerera ku America, ankapita ku banki ku Germany nkumabwerera, ankapita ku banki ku Russia nkumabwerera, koma ndalama zawo zili kumene kuzasowa completely. Chinachitika ndicha, anachita kumafuna information kuchokera kwa chaini yake ama account, nkumakabwereka makompyuta, nkumayika makadi aja kuti abwezerese information just ya ndalama za munthuyo kuti ali ndi zingati kufika lero, koma mabanki analibe information. Ena adalandira compensate, ena adalandira ndalama zambiri zimene analibe, chifukwa ankangoyesa kukokerera. Anapanga zimenezo ndani? Ma aliens. Sotamverani. Efeso chapter number 6 amanena kuti kulimbana kwathu sitilimbana nalo thupi ndi mwazi, koma nawo maukulu. Ndipo yamba kulankhula za maukuluwa amalankhula achamwamba, maukulu ndi maulamuliro, koma achauzimu chakumwamba. Ndimafuna mumve mosamalisa kwambiri pamene ndikuchita comment, kuchita analyze nkhani ya LCD ya Leviathan kugwira kebo ya pamadzi, kuti somukakhale ndi chithunzithunzi kuti LCD yo imene imachitikayo m'Baibulo lili ndi chonenamo chofananafanana ndi mchitidwe umene Lucifer pozionetsera amadalira. Baibulo linawunikira kale nkhani imeneyo, linawunikira kale motere. Buku la Yesaya likulankhula sopano za mphamvu yachiwiri kuchoka pa ma satellite akumwamba, imene ndi makebo amene ali pansi pa madzi. Ndiye tinaona live njoka iyi ikufuna kugwira. Ndiye tentilondole buku la Yesaya lija. Ndiye Yehova kuti tsiku limenelo ndi lupanga lace lolimba ndi lalikulu ndi lamphamvu adzalanga nanguni njoka yothamanga
ndimafuna mumve pano kuti tili ndi njoka yothamanga mwa njira ina, tili ndi ulamuliro wothamanga tekinoloji yachangu imene ili kumapeto kuno. Mukayiona njoka imeneyi imene ikufuna kuyendesa dziko lonse lapansi ili pa liwiro la mtondo odoka. Zinthu zikusintha daily. Ku zaka 10 zokha tachoka pa G1, G2, G3, G4, G5 tikupita ku G6. Simukumva. Ku nkhani ya technology mu 10 years njokayi yathamanga kwambiri. Ndiye Mulungu akupereka chiyembekezo ku mpingo waotchedwa munda wa mpesa. Ayi, ndikuyiona kuti ikuthamanga. Koma tsiku lina ineyo ndidzalowa ku madzi. Ngati madzi awa tikuwapeza pa Yesaya chapter number 26 ali madzi achisanzo chabe, ndiye musayiwale kuti dziko lapansi, nyanja imatanthauza dziko lapansi. Nyanja yomweyo imatha kutanthauza anthu, koma madzi amatanthauza dziko lapansi kapena anthu. Ndi Bible likuti tsiku limene lolo Mulungu adzapita ku nyanja. Tamverani. Koma mukayitenga nyanja iyo osati ngati chisanzo chabe, koma ngati nyanja yeniyeni ya dziko lapansi, ndiye mu nyanjamo limene taona kuti muli chinjoka chimaoneka live ku LCD ya masiku angapo yapita ija. Tonse tinaona, ndinafotokoza kani nonse munamva. Kuona naona ndekha, koma nonse munamva. Sinabise kukuuzani kuti kumidimako kuma website achipembedzo cha Satana kwatuluka chimodzi mwa zinyama 10 zimene Bible lidazilemba. Ndiganiza kuti ndayamba nkhani ina. Mulero munyanjamu mwatuluka zirombo 10, mwatuluka chimodzi mwa zirombo 10 zimene Bible lidazinena. Tamverani. Chinyama chimodzi ichi chimatchedwa kuti Leviathan. Chikutani chagwira waya umene umathandiza network ku dziko lapansi. Mmenemu ndimene ndayambira kufotokozera kwake. Ndiye Bible pa Yesaya komanso pa buku la Aefeso akutiuza mphamvu zina ziwiri. Mphamvu ina ili mumlengalenga, ndiye pali mphamvu ina ili pansi pa madzi. So mmenemu ndi mmene Bible lidatiyambirira kutifotokozera. Ndimati ndinene kuti tili m'masiku akumapeto otere amene munda wa mpesa okhala m'dziko ili lapansi, kunena mpingo wa Mulungu, uyenera kuzindikira za chochitikachi chakumapetochi. Koma tsopano pogwiritsa ntchito mawu a Mulungu osati pogwiritsa ntchito zimene tinaona ku LCD. Pano pali chenjezo. Ndimafuna ndinene kuti boma la Satana ndiyerekeze ku dziko lapansi ndilomangana kuti likaononge okhulupirira inu amene mukuchita masewera ndi kuganizira kuti zinthu zili mmene inu mukuganizira. Ndibwereze. Boma la Lucifera limene ife tidalitumikira kwa zaka zambiri, ndikuchenjezeni ana Mulungu, ndilomangana komanso ndilogwirana kwambiri. Sila masewera monga mmene inu mukuganizira kuti kapempezedwe kake ndi akaka ndizomvetsa chisoni, kuti kayimidwe kake ndi mawu a Mulungu kamene tikuchitaka ndizomvetsa chisoni. Boma lilanzathu ndilokhonzeka kwambiri. Tadikirani ndikufotokozereni zinthu ziwiri kapena zitatu zimene zingakupaseni chithunzithunzi cha kumangana kugwirana kwa boma limeneli, ndiye muziyerekezere ndi zibwana zimene inuyo mukupanga ku dziko lapansi lino. Tamverani. Dziko lonse la Lucifera lili ndi zamoyo zakumidima. Vuto lake chichewa mpaka lero simunayambe kumva. Sindidziwa kuti nchani. Tamverani. Kunja kuno kuli zamoyo zakumidima za Satana ndiyerekezi. Wamkulu ndi Satanayo, koma iyeyi anagwa pamodzi ndi angelo ake amene pakugwa ku dziko lapansi kuno zinasanduka zimakricha zimene zimatenga mphamvu zawo ndi ulamuliro wawo kufuna kulimbana ndi dziko lapansi
dziko lapansili tikunena munthu amene amayesayesa kufuna kulumikizana ndi mulungu. Zamoyo izi zimachita udani ndi iwo amene amafunafuna atachita ubwenzi ndi mulungu kuti zaletse, pokhala kuti zimenezi sizokhalisayi. Olemba buku la Petro akuti chikuthamangathamanga chirombochi ngati mkango wobuma, podziwa kuti yansalira nthawi yochepa. Zikuyenda zimatchedwa zamoyo koma zakumdima. Tamverani. Number 1, baibulo ku chipangano chatsopano zimatchedwa kuti mizimu yonyansa kuchokera kwa angelo akugwa. Tamverani. Nditafotokoza pamenepa in a calculated statement. Mukamamva za mizimu yonyansa, musamangoganizira mzimu wonyansa pongoyerekezera mwina ndi kambalame kamuleme. Mzimu wonyansa musauyerekezere ndi kazizi, mukuchita chibwana. Mzimu wonyansa musamaganizire kuti ndi mtundu wina wa nsomba pansi pa madzi. Ayi, don't underestimate. Sakumva munthu. Mukamamva kuti mizimu yonyansa, musamaganizire kuti mizimu yonyansayi ndi ufa umene waola. Musamaganize kuti ndinankafumbwe. Mukamamva kuti mizimu yonyansa, zimenezi ndi zamoyo, ndangelo akugwa, so powerful in nature. Sizingatheke mulibe mulungu kuyandikira kapena kugundapo. Kutola kazi busa simukumva bechiche wachi ndikuti simungayandikire pa mizimu yonyansa muli mmene tililimu ochimwa kapena anthu osakhulupirika pamaso pa mulungu. Ndikungoganizira kuti pakuti timawerenga baibulo, timayimba nyimbo, timapita ku chalichi, basi tayigonjesa mizimu yonyansa basi nkuitenga ngati zinthu wamba, pamene mtima wathu sudayerere kwa mulungu, sudalumikizike ndi mulungu, na atitumizira mphamvu zake kuti tikapange survive ku dziko lapansi ku uzimu. Never. Mukamamva kuti mizimu yonyansa, ndigwiritse ntchito Chingerezi, it's a powerful creature. Ndizolengedwa koma za mphamvu, zidachita kugwa pa nkhondo yayikulu ever, sidakhaleponso ndipo sizakhalaponso, yayikulu kwambiri imene idachitika kumwamba, imene idachita involve Michael, idachita involve Aserafi. Imeneyi sinali nkhondo ya masewerayi, adayimirira ndangelo kumwambako, ndipo mulungu anali pamenepo kutuma angelo ache kuti akamenye nkhondo imeneyi. Yesu angakufotokozereni bwino za nkhondo imeneyi. Pamenepo ndi pamene padagwa angelo. Angelo amenewa amagwa ali ndi ulamuliro wa choyipa kugwa ku dziko lapansi lino. Iwo anatenga maonekedwe a ungelo, natenganso maonekedwe a uchinyama chakugwa, uchinyama wachabe wa mumtima, kuzasanduka ku dziko lapansi lino ngati zinthu zamphamvu zofuna kulanda ufumu wonse wakumwamba. Ulephera azalandewa ku dziko lapansi. Mumve bwino kuti izi zimene timangoti choka mzimu woyipa, choka mizimu yoyipa, ndikumaganizira kuti ndachule, ndikumaganizira kuti ndiziwala. Ayi, mizimu yonyansa iyiyi si achule. Ayi, imeneyi si mbalame, si mileme. Muzaliwerenge baibulo, buku la Chivumbuluso chapter number 12. Azakupasani mawu kuchokera pa verse number 7 m'munsi mwakemo akuti tsoka, mtunda ndi nyanja. Tsopano the word tsoka, mawu amenewa sabwera pa mtunda-tunda, mawu amenewa sabwera popanda chovuta. Mukamva kuti tsoka, tsoka ndi kuti pakulira kasinja pamalopo, tsoka pali chivomerezi pamalopo, tsoka pakuchitika chinthu china chake chachikulu kwambiri. Komanso musayiwale kuti mawu akuti tsoka, mtunda ndi nyanja sakunenedwa ndi munthu chabe,
akunenedwa ndi olenga akumwamba, olengedwa auzimu akumwamba, ndi akuti tsoka mtunda ndi nyanja chifukwa oyipayo watsikira kumene koko ali ndi maonekedwe achoyipa. Nthawi zina kutenga baibulo ndi kumangoyenda nalo, koma muli kunja kwa zimenezi ndi kumene kumakupangani kumaona ngati kuti tikati mizimu yonyasa ndi chinthu chongonena ngati mukunena zoyipa zimene munthu wayipisira nyumba. Ayi, mizimu yonyasa musamayerekezere ndi matoileti, mizimu yonyasa musayerekezere ndi malo amene anthu amangokozapo. Mukamamva kuti mizimu yonyasa, mawu akuti kunyasa ndi kuyipa. Kunyasa kwa mizimu iyi yoyipa kumabwera ndi tanthauzo la Greek word kumene kumakakupasani inuyo mawu akuti kunyasako kumakakupasani mphamvu, kumakakupasani ukali. Mizimu imeneyi ndi ya ukali kwambiri, simungachite makani. Lero chipembedzo chakhazuka ndi ziwanda zimenezi, lero chipembedzo chaonongeka ndi ziwanda zimenezi. Now, zimene zikutchedwa kuti mizimu yonyasazi sindikuchoka pa malemba ayi kapena pa cholankhula changa. Imene ndikuitcha kuti mizimu yonyasayi ndikufuna kukupasani chithunzithunzi kuti ndi imodzi mwa mizimu yakugwa imene inkaonekera ku LCD m'dzina la Leviathan. Ndi umodzi mwa mzimu woyipawo umene ukuonekeranso m'buku la Yesaya. These are bad creatures, evil creatures, zimene ndi zizindikiro chabe nthawi zina zimene zimangotipasa chochitika china chake cholamulira ulamuliro wina wake kudetsa nkhawa kwambiri, umayimira ndi zamoyo zimene ndikuyamba kuzitchulasi. Now, zimenezi ndi zamoyo zamphamvu koma ya Satana ndiyerekezi. Chifukwa chakuti ndi zamoyo yamphamvu ya Satana ndiyerekezi, mumve pano, kulibe munthu amene angagonjese mizimu imeneyi ndi chibadwidwe cha umunthu wake. Ndi chifukwa chake buku la Yesaya chapter number 27 verse number 1 akunena kuti tsiku limenelo Yehova sakuti abusa ayi, tsiku limenelo Yehova sakunena likulu la chipembedzo china chake, tsiku limenelo Yehova sakunena mphamvu ina yake ya umunthu ayi. Akunena kuti tsiku limenelo Yehova, meaning kuti yekha ndi amene ali ndi authority yomaliza yokangana ndi mizimu imeneyi. Basopo simungakayigonjese mizimu imeneyi chifukwa munapita ku college ya ubusa, simungayigonjese mizimu imeneyi chifukwa chakuti inuyo munabatizika. Ayi, simungagonjese mizimu imeneyi kapena kuchita nayo chifukwa chakuti inuyo munamwako mgonero, munadyako mgonero. Ayi, kapena kuti chikwati chanu chinapita ku chalichi ndi muziganiza kuti munapanga defeat. Simungapange defeat ndi ene calculalytics imene mumachita ku chipembedzo chanu. You can't defeat this mizimu yonyasa. Chifukwa chake Baibulo layamba kukupasani kuti pasopo ndimachita ndekha, chifukwa sangatume munthu kuti akagonjese mizimu imeneyi, sangatume ine kuti ndikagonjese mizimu yoyipa. Ndiyambe kunena chonchi kuti inu ngakhale mutakhala ndi chalichi chachikulu koma mukafika pogonjesa mizimu yonyasa sangatume inuyo. Ndikukupasani mpeni mukagonjese mizimu yoyipa, ndikukupasani mfuti mukagonjese mizimu yoyipa. Chimene Mulungu amapanga ndikukuyitanani, khalani kumbuyo kwanga okhulupirika inu, khalani kumbuyo kwanga oyera mtima inu, tiyeni ku nkhalango ya dziko lapansi tikaphe mzimu kusausawu, tikausamuse mzimu ukuvutawo. Ndi inu mumakhala kumbuyo, patsogolo amakhalapo yekha atanyamula lupanga waya mpaka mmudzi. Kaya unalowa mthupi la munthu mzimu
mdzina la matenda, mdzina la umphawi, mdzina la kuba, mdzina la uchigawenga, koma palibe m'busa amene azakupusiseni kuti iyeyo angatsogolere nkhondo yolimbana ndi akamuna amenewa. Amapitako yekha. Yesaya akuti tsiku limenelo Yehova mulungu wakumwamba ndi lupanga lake lakuthwa adzalowa mu nyanja kukapha chinjoka cha mphamvu chothamanga. Sakumva munthu chichewa, musamayipepuse. Na tikamanena kuti tikuona njoka yagwira khebo pansi, don't underestimate ndikungoganiza kuti tikufuna tifotokozere filimu ya Jack Norris. Iyayi sitikufotokozera za anaconda, ayi, ndi nkhani yayikulu kwambiri chifukwa ikukhuza ngodya folo za dziko lapansi, ikukhuza mphamvu za dziko lapansi. So Satana akuyesesa kuti akanyenge dziko lapansi. So taonani, ndimafuna ndinene kuti mchipangano chatsopano zamoyo zimene zizi amazipasaso dzina lakuti ziwanda kapena kuti madimoni, koma mchingerezi amatibweresera mawu ooneka ngati ophwekerapo, amanena kuti unclean spirit. So pano mukatenga chingerezi ndi pamene mungayambe kuona chithunzithunzi chenicheni cha angelo amenewa, cha zamoyo zimenezi. These are creatures. Now, zamoyo zakugwazi zina zikupasidwa mayina, ndi kumene mukupeza Leviathan amene tinkamufotokozera mu LCD uja. Koma those are unclean spirit, they are bad creatures. Zamoyo koma zaulamuliro wa Satana ku dziko lapansi, zimene zagwira masisitemu amene akuyendesa dziko limene lapansi, zimene zayang'anira zipani. Mizimu imeneyi ikuchita ona makampani, ikuchita ona machalichi, imachita ona maulamuliro osiyanasiyana, ingakhale mipando kunene ya atsogoleri ya upresidenti. Upresidenti wazigawo zolekanalekana ku dziko lapansi imakwanisa kukalamulira, imachedwa kuti unclean spirit. Chingerezi ichi akanena kuti unclean spirit, mind you be careful. Unclean spirit, mind you be careful. Musaganize kuti nena kuti unclean spirit akunena nyau chifukwa chakuti yavala zibiya. Ayi, sakunena costume ya zanthochi, sakunena costume ya udzu, sakunena costume ya chikopa cha ng'ona. Ayi, dzechakuti avula dzochoka kumanda. Ayi, mmene mumadzionera muja ndiye muziyerekezere ndi unclean spirit kuti imaoneka chonchija. Ayi, tamveserani. Ine ndingakufotokozereni in a calculated statement, ndipo mafotokozedwe angakhale so deeper chifukwa I saw it mmene zinthu zimenezi zilili ku dziko lapansi. Akamanena kuti unclean spirit ndiye kuti ingakhale nature, maonekedwe a chinthu chimenechi angathe kusinthasintha mwachiopsezo kwambiri chakuti maso anu sangafuna tachiona, chifukwa simungayime ndi maso anu a munthu kuti muione unclean spirit. Ndipo tsiku limene unclean spirit angafune kuti achite reveal, azionesere, achite apiye kwa inuyo, mungakomoke ndi mantha, mungagwe pansi inuyo, mungafunefune tsiku lomwelo mutachoka nyumba imene mukukhalayo. Pamene mukukumana nayopo mungalakelake njira imeneyo osazadusanso. These are unclean spirit. Mawu akuti unclean spirit musaganize kuti akunena matope pamwamba pa chiwandacho. Ayi, koma akunena mkhalidwe wa wizard, mkhalidwe wa awkward, mkhalidwe wa chabe, umene uwa unclean spirit ndi umene ukudetsa kuchita dumu dziko lonse lapansi, nkumayenda dzandidzandi ngati lolezera
chifukwa cha makosana amene. They are unclean spirit. Pamene pali zabwino amakayikapo zoyipa. Ndi chifukwa chake kulibe malo dziko lapansi lero pamene mumapita nkukagwira ntchito bwinobwino osakumana ndi mchitidwe wachibalaliko, osakumana ndi mchitidwe wachisokonezo, chifukwa kulikonse kwachitidwe okopai ndi unclean spirit. Even banja la bwinobwino lija kukwatirana lero mawa the unclean spirit amakapanga choyera chija kuchipanga unclean, kuchipanga kukhala choyipa. This is a dangerous spirit. Maonekedwe awo anazisankhira m'baibulomu kuzipasa mayina a mitundu ndi maonekedwe azinyama. Baibulo limangozitcha kuti zamoyo. Tamverani, mukapita ku chipangano chakale akakupasani Belezebule, kalonga wa ziwanda, ameneyo ndi unclean spirit. Ndipo pano Baibulo mizimu yonyasa ija pali ina imene anayipanga identify ndi kuyipanga name ndi kuyipasa dzina malingana ndi machitidwe azimenezi. Pamene mumamva m'Baibulo akunena za Belezebule, musaganize kuti Belezebule adapita. Musamaganize kuti Belezebule basa anakakhala ku Amazon forest. Belezebule basa anachoka anakakhala ku Bermuda Island. Iyayi, these are unclean spirit. The Belezebule alipo mdziko lapansi nawo. Mizimu imeneyi imatulusa mpweya woyipa kwambiri okasokoneza maulamuliro ndi nzeru za wanthu kuti akachite okopai kalamulidwe kabwino kauzimu. Ndiye mitu mwanthumo alamulire mwa chibelezebule. Belezebule ndi mizimu ndi zamoyo koma zoopsa zili ku dziko lapansi lino zimene simungathani nazo nokha. Ndi Baibulo akumutcha kuti kalonga koma waziwanda. Mumakumbukira nkhani imeneyi. Mukapeza kuti mchipangano chakale ankamutcha kuti Balazebu. Mukanena za Balazebu mupeza kuti imeneyi tsopano ayamba kuyipasa mayina mizimu ija zamoyo zija. Ineyo mu mphindi ino ya nambala 42 ya audio yanga yoyambayi ndimafuna ndiyambe kukupasani chithunzithunzi chogwirika bwino kuti ngati tsiku lija timamva ku LCD za Leviathan, muyenera kuti mudziwenso kampani ya ziwandazi ndiyotani ku dziko lapansi, kuti mukamumvese Leviathan kuti ndi ndani. Si njoka chabe ayi, koma ndi mizimu ya imene inasanduka angelo akugwa amene anasanduka mizimu ku dziko lapansi kuno natenga maonekedwe olekanalekana mmene angathere. Ngetsopano mupeza kuti Baibulo lomwelo liyamba kukuwuzani za zamoyo zina zimene sakuzipasa dzina la bwino kwenikweni kapena kuzitcha dzina palokha. Ngati mukapita ku buku la Marko chapter number 5 verse number 9 mukapeza kuti kulinso kumene kuku ma creatures amene anawatcha dzina lakuti legio kapena kuti ambiri kapena kuti gulu. Koma mukalowa mchipululu mudayamba kuoneka chamoyo china chimene chinkaoneka ndi maonekedwe ngati mbuzi mpaka zidayamba kupembezedwa. Tiyambe kuona chinyama chimenecho chinkatchedwa kuti Shedimu, koma nkhani yake muchichewamu aifotokozera pa Deuteronomy chapter number 32 verse 17 imatchedwa kuti milungu ya ziwanda. Sakumva munthu, imatchedwa kuti milungu ya ziwanda. Sopano mumve pano tili ndi ziwanda, ndi ziwandazo zili ni milungu yawo. Ndiye kuti mwayamba kutolera ma kingdom.
ndi mukamva kuti milungu ya ziwanda, chinyama chimene chichi chamoyo chimene chingelo chimene chinkatchedwa kuti Shedimu. Komatu akati Shedimu musaganizire kuti akunena chitini cha mkaka, sakunena botolo la Fanta, sakumva munthu. Shedimu sakunena galimoto, sakunena poloti. Izizi ndi zolengedwa zimene zinakakamiza ulamuliro wa dziko lapansi uyang'ane kwa Lucifer. Ndi zimene zinalanda mchitidwe wonse wa umulungu ku dziko lapansi, umene anthu ankapembeza momasuka. Achina Shedimu analanda, ndipo anakupanga kupembeza mulungu kukhala ntchito yovuta kwambiri, mpaka chilungamo chinayamba kuchita disappear pakati pa anthu. Chipembezo cholondola chinayamba kupanga disappear ku dziko lapansi ndachina Shedimu, mpaka na Baibulo likuwapasa mataitolo ndi kuyamba kuwatcha kuti milungu ya ziwanda. Deuteronomy chapter number 32 verse number 17. Kodi mungati bwanji mene mukumva kuti dziko lapansili simulinoka? Vuto lake dziko lapansi lino mumangoyang'ana kuti kuli Ronaldo, kuli Messi, kuli Vladimir Putin, kulasha kuchani kuli Zelensky, kuli Bush. Mumangoyang'ana mayina achina Kim Jong-un aku China. Basi inuyo mutu mwanu mumangoyenda achina Aliko Dangote atolemera. Malawi muno mutu mwanu mumangoyenda achina Bushiri, mukungoyenda anthu opeza amene mumadziwa kuti ndi olemera. Zinthu zanu za inu vuto lanu ndi limene lolo. Koma ana mulungu bwanji simungatembenuke komanso kuti kuli mafumu kuna kula achina Shedimu akuchita exist dziko lino, akulamulira dziko lino lapansi. Ngati mumaliona chauzimu chikugwedezeka, chikukanika, musamapuse tukuona kuti mpingo anthu akuchuluka, mpingo ukuyenda. Ayi, kuuzimu tu mipingo sikuyenda, chifukwa chipembezo cha uzimu chimamangika ndi opembeza kuzimu ndi choonadi. Now, ngati anthu choonadi chikukuvutani kutsatira, muyenera kuziwa kuti pali chifukwa chimapangisa kuti munthu akanike kutsatira choonadi. Anyamata akenda amene achina Shedimu, koma atati achite apiye m'maso mwanu, kodi angamaoneke ngati chani? Sangaoneke ngati Devi ayi, sangaoneke ngati Mary amenewa sangaoneke ngati abwenzi anu, sangaoneke ngati akazi anu ayi. Zirombo zimenezi musaziganizire kuti nditanyamata tina take tochena tantaunimu ayi, toyenda Range Rover. Iyayi ndi zirombo, anazibisa ku appearance space kwa ife. Otherwise atangoti zimene zizi maso athu atseguke mumuziwe Shedimu, nonse mukoza kudziwa kuti dziko lapansili sili kuyenda ngati mmene inuyo mukuganizira. Ana mulungu, pamene timamva kuti Leviathan wagwira kebo pansi pa madzi, musangoganiza za Leviathan yokuti aliko yekha. Is a system. Now, awawanda akalonga amene agwira dziko lonse lapansi. Leviathan, kodi mungakhulupirire kuti muli chinyama china mmenemu choposa Leviathan, kapena kuti chosatchuka ngati Leviathan, chimenecho chimatchedwa kuti si ilimu. Akati si ilimu amatanthauza kuti tawa koma yokwezeka. Nkhani yake muipeza pa Levitico chapter number 17 verse number 7. Kapena kuti olamulira mulengalenga. Sakumva munthu, kumva kukhale kuvutabe chichewa mpaka kalekale. Kuli zinyama imene ndikukupasirani ndi line up ya first 11 ya Satana. Ngati mukuliona dziko lilili kwede amene ndi amene akuatuma kuti chosani dola muike digital money.
anthu ake ndi amene ndikukuwuzaniwa. Zinyama zake ndi zimene zizi zimene zikulamulira kuti pitani m'masukulu mukayike aliyense pa ID. Zinyama zake ndi zimene zizi. Sakumva munthu vuto lake chichewa. Musaziyese zinyama wamba ndi zimene zikuchita lu. Zimenezi ndi zimene zayika m'mipando amene mumata macha. Ndi zimene zizi. Sakumva tu munthu. Zimenezi ndi zimene zayika m'mipando aja mumadalira. Ndi zimene zizi. Tatenti tamuona ni zimene wanena Yesaya, zimene wanena Masalimo 106. Masalimo 106. Masalimo 106. Masalimo 106. Ndikufuna ndinene nkhani ya elimu yokwezeka kapena kuti matawa achipembedzo cha Satana amene akulamulira ku dziko limene lino lapansi. 106 verse number 37. Mutaimvesa verse zimene likunena kuti amene anawakhalira nsampha sakumva munthu mpaka pano munthu sanayambe kumva chichewa. Verse number 37. Tiwerenge verse number 37. Ikunena kuti ndipo anapereka ana awo amuna ndi akazi nsembe ya kwa ziwanda, nakhesa mwazi osachimwa, ndiwo mwazi wa ana amuna ndi akazi. Ndimafuna inu mukhale olingalira bwino kuti muzione zinyama zoopsa zotere zili pa verse number 37 zimene akunena kuti ndipo anapereka ana awo amuna ndi akazi kwa nsembe, akazi kwa ziwanda. Ndi mumve kuti anapereka nsembe ana awo amuna ndi akazi kuziwanda. Ndimafuna muyambe kulingalira kuti kodi ndi chiwanda mtundu wanji chimene chikudya anthu, chimene chikulondola ndi kumatenga anthu. Dziko lii zimene zimutati muzione mudzauona mwazi okhesedwa ku dziko lapansi umene ukukhesedwa umene chikudyera, kuti mukhulupirire kuti chinyama chimene chichi ndi choopsa kwambiri. Inuyo musiye zochita zanu lero, mugawane ku dziko lonse lapansi, ndiye mupite mzipatala zikuluzikulu. Koma mukapita ku zipatalako musakayime penayi, mukamuone elimu, mukayime pa khomo la kungozi. Kamupita ku sento mukayime pa khomo la kungozi. Simukachiona ndi maso, koma the atmosphere, mantha akakugwirani, mukaona kuti pamalopa pali chinthu china chake chikulandira magasi, chikulandira mafupa othyoka, chitathyola dziko lapansi. Mwazi ukuyenda, mukayime pa chipatala, ndipo ku chipatalako musakapange mistake, mukayime ku ngozi, mukachiona chinyama chimenechi, mukadziwa kuti kuli china chake choposa mphamvu zanu, chimene chikugwesa kugudubuza magalimoto, chimene chikugwesa ndege. Mukachiona pena pake chikusowesa mtendere mpaka commission of inquiry. Ndi chani chikugwira magravity amwamba ndi kusokoneza, chikuwindukitsa nyanja, dodolido mastima ndi kuyang'ana pansi, nyanja ndi kukha magazi anthu 900 800 apita. Inu mukadziwa kuti alipo wina amene akulamulira ku dziko lapansi, amene ali wamphamvu. Zinyama zimenezi zikuchita totally distraction, dziko lonse lapansi likugumulidwa ndizochabe. So simungangonena kuti Leviathan wagwira khebo muuganize kuti ali yekha. Ayi, kuli zinyama ku dziko lapansi zinakhesa mwazi osalakwa. Chapter 17 verse 7 akuwuzani za zinyama zomwezi. Timuone ameneyo ndi Levitico
Zathu anaona ndipo lemba adangolemba moteromu ngati kuzipanga ngati si zinthu zofunikira kwambiri ayi, ngati zosaopsa kwenikweni ayi. Tamverani, mutaona kuchoka ku buku la Levitico chapter number 17, ndi kuwerengereni vesi yake ya namba la 7 ngati sindikupanga mistake. Chapter number 17 verse number 7 ikunena kuti ndipo usamapheranso ziwanda nsembe zawo zimene azitsata ndi chigololo. Ili liwakhalire lemba losatha ku mibado yawo. Verse 7, ndipo usamapherenso ziwanda nsembe yawo. Inuyo mukadzakhala pansi ndikuyamba kulingalira bwinobwino za ziwanda, mudzayamba kudabwa kuti baibulo polemba ndife tikamamva timangomva ngati akutiuza za botolo la Jackson, ngati akutiuza za botolo la penicillin, ngati akunena kapanadolo, ngati akunena za kakeke kena kache. Koma baibulo kunena kuti musamaphere nsembe ziwanda. Ziti, these are creatures, dangerous creatures in the world. Kotero kuti muliona dziko lapansi lili dodolido ndi magazi ake, ndikuti izizi zikuononga dziko lapansi zamoyo zimenezi. Koma 1 zikuononga maulamuliro, masistimu ndi mmalo ena ndi ena, komanso zina zikuononga life, my human bodies. Mundilole mpingo wa Mulungu kuti ndipitirire kuthirira umboni nkhani imeneyi kuchokera ku malemba. Nkhani tikulankhula za Levithani amene tidamuona mu LCD, ndiye ndimati ndisanachedwe kufotokozera nkhani imeneyi. Kodi baibulo likutipasa chinyama chokhachi? Kuliso zinyama zina zimene zili kumanga ufumu wa Satana ku dziko lapansi. Choncho chenjezo ndila mkhalidwe osewera ndi mtsogoleri onyamula lupanga. Munda wa mpesa iwe, uwu ndi munda wa mpesa. Ndi akutuluka munda wa mpesa Mulungu, ndi akuyima pakati pa munda wa mpesa ndi nyanja, ndi akuti tsiku limenelo ine ndidzalowa nyanja kukapha chinjoka chimene chili m'madzi, koma njokayi yothamanga komanso yopindikapindika, imatchedwa nanguni kapenanso ching'ona chimene chili m'madzi. These are living creatures, they are existing mdziko limene. Zina zikuchita lu pamadzi, zina zikuyang'anira pa mtunda, zina zikuyang'anira mumlengalenga. Ndiye Paulo akuti kulimbana kwathu sitimalimbana nalo thupi ndi mwazi, koma nawo maulamuliro. Ndiye maulamuliro anawapatsa ena mayina ongoyimira ngati chinyama nkuchipasa dzina, koma akunena authority ina yache imene simungayigonjetse popanda Mulungu, simungayigonjetse popanda Mulungu. Chifukwa chake ana Mulungu tentibwerere ku phiri tikasale kudya, tentipiteni ku phiri tikagwe kupemphera, tisachoke ndi kuyesedwa, ndipo tipemphere usiku ndi usana kuyang'ana kwa Mulungu. Chifukwa zinyama izi zayamba kutuluka ku dziko lapansi kuonesa machitachita awo, chifukwa tili mu last day, tili masiku osiriza, tili kumapeto
akukwangula dongosolo la nthawi ya pansi pano. Now zinyama zimene baibulo lazifotokozazi zikutulukira ku mtunda, musamayesa masewera, zayamba kutulukira ku mtunda. Tamverani. khalani pomwe pamene tikupatsani gawo lina la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. Mungamve bwanji tsiku lina mukuyenda mumvereni zimene akunena likunena buku la Yesaya, kuli chamoyo china chimene chili ku dziko lapansi lino. Yesaya akuchifotokozera motere. Tipiteni pa buku la Yesaya chapter number 34. Chapter number 34, ana mulungu pamene tikumva LCD akutifotokozera za chinyama chochedwa Leviathani chimene chagwira makebo tsiku lija, sichinadule ayi, chinayisiya. Koma ndimafuna mudziwe kuti si Leviathani yekha ali ku dziko lapansi. Mungamve bwanji mutakumana ndi chinthu ngati ichi. Chapter number 34. Chapter number 34 cha buku la Yesaya. Tiwerengeni verse number 4 ngati sindalakwitse. Ndipo makamu onse akumwamba azasungunuka ndi miyamba idzaphimbika pamodzi ngati mpukutu. Makamu awo onse adzafota monga samba lofota pa mpesa ndi kugwa ndi monga tsamba lifota pa mkuyu. Tsopano apa pali chichewa cha makamu, sakumva munthu, pali chichewa cha makamu. These are dangerous statement. Don't underestimate Bible ikamanena za makamu. Ngati anthu tikuvulala ku dziko lapansi, chikuti tikamawerenga Bible sitimatha kumvesesa zinthu zina, zichewa zina, kamba kakuti chichewachi ndi chovuta kumva. These are legions. Makamu. Bible igwirisa ntchito makamu. Nditawerenga ndi verse number 4, mbwereze kawiri. Verse number 4 ikunena kuti ndipo makamu onse akumwamba azasungunuka ndi miyamba idzaphimbika pamodzi ngati mpukutu. Makamu awo onse adzafota monga samba. Ndibwerere msanga pa verse number 4 akuti ndipo makamu akumwamba adzasungunuka. Mulungu akukupangani assurance. Ndipo verse number 34 mudziwe kuti Jehova akuchita watch carefully, akudziwa tsatane za boma limeneli. Ine ndi umboni, akudziwa tsatane za boma la dziko lapansi kuti katundu wina wacha anagwa ku dziko lapansi lino, ndi pali malo ena apo ndi apo akamayang'ana amaona kuti kuli makamu. Sakumva munthu. These are great army. Yochokera kwa Lucifera ndi akuichita challenge pa verse number 4. Chichewa chakakunena kuti ndipo makamu onse akumwamba adzasungunuka. Ali aware ma aliens amene akulamulira kumapeto kuno pamodzi ndi Leviathani ku nkhani za network. Tikupita ku digital money akudalira makamu. Kumene tikupita ku digital ID akudalira makamu. One world order akudalira makamu. It's the system imene yoyo imene yagwirizidwa ndi makamu. Ndiye Mulungu akuti Yehova Mulungu azasungunula. These are prophecy, the greatest prophecy ever. Azasungunula. Ma aliens akudziwa. So akaza masungunula Mulungu mwatsoka atata asungunule lero agwirisa ntchito cha atuma ma aliens omwewo akumwambawo asungunuke, ndipo pachibalaliko chimenecho ma satellite
dziko lapansi lidzachita blackout. Si akazasungunula Yehova Mulungu kwasungunula makamu amene akugwirizitira ni mafiga ndalama zanu m'mabanki ni makamu akandi amenewa. Ndiye Mulungu akuchenjeza kuti tsiku lina azasungunula makamu amenewa ndipo adzafota. Tobinomo ngati Yesu sangabwere izi zikhoza kuchitika, koma mwina sitiziona, mwina Yesu wabwera watitenga tapita, thank you God. Koma tidachita soka tizaina kukumana nazo zimene zizi ziti kodi zokumana nazo ndizokuti system ya dziko lapansili tsiku lina lache izasintha. Pamene pa Baibulo likungofuna kumatitukula maso kuti kuli makamu amene akuyendesa masystem mukuwamvawo. Kodi mulipei ndi kumangolondola mapulogalamu a makamu. Makamu awa gulu ili ndi limene likuyika mapulogalamu oyendesa dziko lapansili. Tikachoka pano tipanga chonchi Vision 4040, Vision 88. These makamu ndi amene amachita transfer nzeru zawo kwa anthu anzeru a dziko lapansi, akalonga a dziko lapansi, magenius a dziko lapansi, ndi kumatsogolera anthu kuchitayiko chakudalira Mulungu ndi kukadalira teknoloji ya ku dziko lapansi. Akuwatcha kuti makamu. Kamuli pamwepo kaya muli pamwepo kaya kazikumveka zimenezi. Yesaya chapter number 34 ndiye mukafika pa verse yake ya namba 34 yomweyo akuti makamu onse akumwamba azasungunuka ndi miyamba idzaphimbika pamodzi ngati mpukutu wa makamu awo onse adzafota na samba lawo lidzafota ngati mpesa ndi monga samba lifota pa mkuyu. Pakuti lupanga langa lakuthwa lakumwamba taonani lidzatsikira pa Edomu ndi pa anthu amene ndawatemberera kuti aweruzidwe. Pakuti lupanga langa lakuthwa lakumwamba taonani lidzatsikira pa Edomu ndi pa anthu amene ndawatemberera kuti aweruzidwe. Sakumva munthu, ndikudziwa kuti sakumva munthu, sakumva munthu. Lupanga la Yehova ndi mwazi laona, ndipo mafuta ndi mwazi wa ana ankhosa ndi mbuzi ndi mafuta a impsyo ya nkhosa zamphongo pakati pa Yehova ndi Bozili ndi ophedwa ambiri a dziko la Edomu. Tamverani, zinyama zikutchedwa makamu. Koma mukachoka m'buku limeneli muzapeza kuti akutipasa chinyama china chinjachiso pano chimene chikutchedwa kuti Leviathan. Kazikumveka zimenezi ndi chinyama chimenechi. These are ndi ndandanda wa zinyama za moyo. Bible limangogwiritsa ntchito chichewa chakuti za moyo. Tizamva m'Baibulomu kuti ngakhale ku Chipangano Chatsopano Paulo amagwiritsa ntchito mawu akuti za moyo. Yobu chapter number 41. Pamenepo mukhala kuti tsopano m'Baibulomu mwayamba kufika pa chimake pa audio imene tinatulutsa yokhuzana ndi ku LCD ya chinjoka ija. Yobu amachifotokozera bwinobwino, ndipo Yobu akufunsafunsa kuti kodi akhoza kukoka ng'ona ndi mbeza. Ungakoke ng'ona ndi mbeza kapena kukanikiza kalandira wache ndi chingwe. Kodi ukhoza kumanga mphuno ndi mululu kapena kubola nsagwada yache ndi momba. Ndi mukawerenga chapter number 41 chonse
mupeza kuti akukupasani chithunzithunzi cha njoka imaoneka pamadzi live tsiku la LCD yokuza Leviathan. Mukaona kuti chinjoka chija chikuonekera mu buku limeneli ndi machitidwe olekanalekana, ndiye muli mafunso ena akuti ngakhala ine ndingakanike kuyankha, ngakhala inu mukuza kungokhala chete poganizira za njoka imeneyi, poganizira za chirombo chimenechi chikufotokozedwa m'buku limeneli bwinobwino. Koma chinyama sichokha chayi. Mukapezanso mu Yobu chapter number 40 verse 15 mpaka na 24 akupasaniza chinyama china chimenechi amachitcha kuti Bohamet. Koma sindidziwa kuti mchichewa achipasa dzina lanji, koma tingoyambira pa verse number 15 muone kuti muli zamoyo zina mene. Tapenya tsono mvuwu ndinayipanga pamodzi ndi iwe, ikudya udzu ngati ng'ombe. Tapenya tsono mphamvu yake ili mchiuno mwace, ndi kulimbana kwace kuli m'misempha ya m'mimba yace. Igwedeza mchira wake ngati mkungudza, misempha ya ntchafu zace ipotana, mafupa ace akunga misiwe ya mkuwa. Muimva nyimbo ya Yobu akufotokozera za moyo anzathu adaziona m'masomphenya. Now masomphenya ndiwodzaza ndi creatures ngati symbols azochitika. Now tamverani mpingo, mmene tikuona luso la teknoloji lolekanalekanali. Unali ulosi anzathu anali kuona mchizimezime za misempha mawaya, anali kuona mchizimezime za migwirizano ya kudziko lapansi, ma network olimba okanika kuboleka. Munthu potsata zimenezi adzatopa pa mtunda wachimaliziro, pamene dziko lapansi lidzapana olengedwa ace, pamene dziko lapansi lidzafinya okhulupirira Mulungu oona kumapeto. Zikuonekera ngati zinyama. Ndi ali ndi mafunso kuti taona tsono mvuwu ndinayipanga pamodzi ndi iwe. Mind you, be careful. Ikudya udzu ngati ng'ombe. Tapenya tsono mphamvu yace ili mchiuno mwace, ndi kulimbana kwace kuli m'misempha ya m'mimba mwace. Verse number 17 akuti igwedeza mchira ngati mkungudza, misempha yace ya muntchafu zace ipotana. Basopo makhebo amphamvu kwambiri ali kudziko lapansi kuno, ma network opotana kudziko lapansi kuno amangana. Ndani amene angagwire nacho nkhondo chirombo chimenechi? So mupeza kuti chipanikizo cha ulamuliro osiriza obwera ndi Leviathan, final kota ya njerekezi, final half ya satana njerekezi, imene ikutipasa ma last events. Dziko lapansi sili kuyenda monga mmene mukuganizira. Dziko lapansi likugwedezeka. Zinyama zimenezi zisadafike tsiku loweruzidwa, panafunika mpingo muziziziwa chinyama ndi tanthauzo lake ndi mphamvu yace. Zinyama zina ndi ndale, zinyama zina ndi ma NGO, zinyama zina ndi chipatala, zinyama zina ndi chakudya, zinyama zina ndi zochitika za nthawi ya kumapeto kuno, mafashoni. Zinyama zolekanalekana zili mmene zili ndi tanthauzo lake. Now zonsezi zachita gathering momentum kuonesa ma action awo kuti akamusempese munthu kupita kumwamba, akamuphonyese munthu kulowa mu ufumu wa Mulungu.
Ndi nkhani zosausa kwambiri pamene tikumva nkhani imeneyi. Mukayiwerenga nkhani imeneyi pa Yobu chapter number 40 mukafika pa vesi yake ya namba 18, tamverani akuti mafupa ace akunga misiwe ya mkunguza, ziwalo zace zikunga zitsulo za mphumphu. Iyo ndiyo chiyambi cha machitidwe a Yehova, wakulenga anayikhazika lupanga lace. Iyo ndiyo chiyambi cha machitidwe a Mulungu. Sakumva munthu mukamaona machitidwe osiyanasiyana akuchitikawa ndipo yambira pa chizindikiro chathu kwa Mulungu. Sindikudziwa kuti inu mukutha kuona zolengeza zikamayenda tibweresereni ana tapasema ID, sikala titanitsa ana akatemeredwe, sikala titanitsa ana akabayidwe kansa ya chiberekero, sikala titanitsa ana ndi daily mwezi ndi mwezi ana kuitanisidwa. Ndi chani chikuchitika pano? Yobu chapter number 40 akuti minyewa yace ndi misemba yace ikunga misiwe ya mkunguza. Mind we be careful. There is a sign ya kutha kwa nthawi ya pansi pano. There is a sign ya kukwangula kwa dongosolo la nthawi ya pansi pano imene anyamatawa adaona koma kufanizira ndi zinyama za kusogolo. Lero tikamamva kuti Leviathan pansi wagwira makhebo, no wonder tili m'masiku akumapeto amene ndithu Mulungu angachoke pa mpando pake ndi kutola chimodzi mwa chinyama chimenechi ndi kuchigwirisa ntchito kuti akawononge. Tsiku limene Leviathan adaluma khebo ya pansi pa madzi, ine nafika pozindikira kuti akupanga zimenezi ndi Mulungu, kufuna kulipanga oni dziko lapansi kuti sikuti sakuona. Mulungu amene sikuti akungolekerera kuti basi zikhale choncho ayi. Akhoza kulidziwisa dziko lapansi, akhoza kuliwonesa dziko lapansi, akhoza kuiwonetsa America, akhoza kuiwonetsa teknoloji. Sinanga teknoloji yagona muchilengedwe chake chomwe cha Mulungu. Nanga madzi nga Lucifera, mulengalenga ndi wa Lucifera, dothi akuyika makheboli ndi la Lucifera. Akhoza kuliwonetsa. Anatuma Leviathan takagwedeze mazi tagwira khebo. Anyamata poyang'ana ndi makamerawo anapeza kuti chinjoka chimenechi changokumbatira si khebo ya pamadzipa imene imabweresa intaneti. Ndi kunali njenjenje dziko lapansi. Akhoza kuchita nazo zinyamazi. Na mukamawerenga mphamvu za zinyamazi ku buku la Yobu amakutembenuzani ngati chingwe chopota. At the same time amaonesera mphamvu yace. At the same time amafuna kukuonetsani kuti kuli zinthu zina zake za mphamvu ku dziko lapansi zimene zagwira masystem a dziko lapansi zachikopa choyalana bwino. Chifukwa chake chapter number 41 amafunsa akhonza ndani kukoka ng'ona koma ndimbedza ndani. Verse number 4, kodi adzapangana ndiwe kuti uitenge ikhale kapolo wako wachikhalire? So mumva kuti simungayipange ndi kukhala kapolo wanu wachikhalire, chifukwa Yesaya watiuza kuti masystem ndopindikapindika. Ndopindikapindika. Tili m'masiku amene zinthu ndizopindikapindika. Inu simunkadziwa kuti akatulusa passport adzanena kuti passport imeneyo ayi ibwere ina. Passport imeneyo ayi ibwere. Ndopindikapindika mpaka na lero akukuponyani ku digital passport. Sipo kapo ayi. Lero digital passport tikachoka pamene patipita pakuti inuyo munthu nokha ndamene muzakhale ID nokha. Munthu yekha ID wakwana. Chifukwa makhebo akuyika human tracking. Nkhani zosausa zimenezi koma ni nkhani zosausa. Tsono Bible sikuti nangokusirani pomwepo ayi. Ino mukukumbukira bwino za Lady Dragon chapter number 12.
mutati mukumana nacho mukutuluka mnyumba mwanu ndikukumana ndi chinjoka chofira, kodi mukuganiza kuti chinjoka chofira chimene chinapita kuti? Basi chinatha m'buku la chivumbuluso anachigwira ndi kuchichekacheka. Nimesa chili ndi moyo, chimachedwa njoka yokalamba, njoka yofira imene. Kodi nanga munayamba mwaganizirapo za mtundu wina wake wa ziwanda umene udzatulukire ku masiku osiriza kuzaonesa zizindikiro zawo? Unatenga dzina lakuti zombe mu chapter number 9 pasopo. Musamaganizire kuti ndi zombe monga luuluka, ayi. Musamaone chiwala pa chapter number 9, iya si chiwala. These are great demons, big demons. Koma zidzachita ngati nkhondo ku dziko lapansi. Zombeli limayimira nkhondo, asilikali ambiri ankhondo zidzadzuka zombe zimenezi. Sakumva munthu. Nkhondozi kutsogoloku zidzayamba kumenya ndi ziwanda. Ndi Baibulo likutipasa katundu wa zinyama zimene zizi kuziyerekezera ngati zombe. Kodi zombe lingagwire futi? Lili ndi manja. Kodi mesa makosana amenewa ndi amene adzayende ku dziko lapansi kulimbikisa mfundo za nkhondo. These are great army. Nkhondo zakuti ziwanda zikulowereramo ndi zimene tikuzidikirira. Nkhondo zakuti nzeru za satana za imamo. Si nkhondo yongofuna kupikisana kuti adziwike wamkulu ndani, koma ndi nkhondo yolimbana ndi kusintha dziko lapansi imene ikubwera pamodzi ndi ziwanda. Ndimene tikuyiona ija. Mwa ichi mpingo wa Mulungu tikuyenda m'masiku osausa komanso opsa kwambiri, amene ngati munthu sangadzisamalire yekha tili pa moto. Kodi munayamba mwamvapo kapena kuchiona chinyama china chotchedwa Nephilims, chimene mukachipeze ku Genesis chapter number 6 verse number 4? Ndizolengedwa. There existed in dziko limene likapansi. Ndi mwaichabe kuti Mulungu amangokuzembesani kuti muzakumane naye Nefilemu, mizimu imeneyi, ziwanda zimenezi. Angakhale kunagwa chigumula cha Nowa, zinthu zimene zisizinafe nawo zili ndi moyo chifukwa ndi mizimu. Musayiwale kuti mizimu siyifa. Atate akutseguleni maso, mukuchokera ku ganyu kwanu, mukuchokera kumene mumapitako, nkukumana nacho panjira chimodzi mwa Nefilimu. Ndimesa kulapa inu siku lomwelo. Anthu azathamangira kuthamangira kuchali chikutawa. Mwina kuntchito osapitanso ayi. Kutawa. Ngati mumanjenjemera kulota njoka, nanga mutakumana ndi Nefilimu. Mumanjenjemera kulota mukuthamangizidwa ndi nyawu, abwana anchimizimu, abwana achichewa, abwana akumanda. Nkukumana na inu ndikutawa usiku, kupumira mwamba kuli bwanji live mutakumana ndi Nefilimu. Tolo ali kumene koko 18 point chakuti feet. Chilo mapewa ali mwamba kuma ndi giant, the spirit Luciferian. Munga imemu bwanji titidziona ndi chisomo chachikulu kwambiri cha imfa ya Ambuye wathu Yesu Khristu, chimene chinatichitikira olengedwa akudziko lapansi tsiku lija limene Yesu adakwera pa mtanda, anathana ndi udaniwo nati kuti dzanja lache kuyenda dziko lonse lapansi. Ochimwa ndi olungama omwe akuyenda pansi pakabisika kamwazi wa Yesu kuti izi tisakumane nazo, kuti tisazione. Sono ndikungofuna kupereka chithunzi kuti si Levithani yekha naoneka pansipa, ana Mulungu kunjaku kuli zolengedwa zamoyo za Lucifa ndi Elekezi. Ndi zimene ndikuzifotokozera tupa. Sakumva munthu. Kodi mudayamba mwakumanaponso nchamoyo china, nanga mutakumana nacho chimenechi mungamve bwa chimachedwa kuti ghost kapena kuti nzukwa. 1 Samuel chapter number 28. Ndamuna amenewa chinakhalako chinyama chimenechi zaka 350 mulamuliro wa ku Babulo, choopsa kwambiri, chimachedwa nzukwa chachabe. Chingathe kuutsa munthu amene anafa kale ndi kuchita apiye ku dziko lapansi.
icho chimayenda choncho. Munapa mwakumana nacho kodi mungakhulupirire kuti chinyama chimenechi chakutsambirimbiri magosti akuyenda dziko lapasili akuphunzitsa magosti, akuphunzira magosti, akuyendesa ndege magosti. Nkhani zosautsa kwambiri zimene zizi, kuti mukudziwa kuti ngozi zina ndi magostiwa. Sakumva munthu, vuto lake munthu chichewa anasiya kumva kalekale. Achinyamata mutakonzeka kupita ku madansi, mukudziwa kodi za pazuzu. Akamuna pazuzu amayenda kukapereka zilako lako kumaphwando, kumadansi, kuseli kwa maspika tikujoacha kumaima china pazuzu. Zinyama zakuti zitanguti zizichite apiye bala kutseka kuthawa. Anthu akuza kuthawa, mahule akuza kuthawa achizibambo, mahule achikazi akuza kuthawa, ena zathawa ali maliseche kuthawa, chitanguti chionekere chimene chikangoyima pa bala paja. Mungamvereso nyimbo, mungamvereso zoyimba mmene muja zingamveka, disco ingayende, amamutcha kuti pazuzu. Nkhani zosautsa, kodi chili ndi mutu kaya, chili ndi miyendo kaya, chili ndi pakamwa kaya. Sindikuziwa koma mutcha kuti pazuzu, the most fearful. Chakuti nyokuchiona ndi mantha munganjenjemere osati masewera, amatchedwa kuti pazuzu. Akamuna amayenda kumene kuli anyamata 40 kutsika musi, amene adakalimva kukoma dziko lapansi ndi mphamvu za unyamata wawo. Izo zimachita kuyendayenda kumene koko mwamwayi, zimazipanga zokha disappear. Koma kuti zichite apiye, inu achane cha mabala muzakhaula, chifukwa anthu sazabwera kuzamwa kuopa pazuzu. Pabala pamene popo munthu sangabwere kumwa kuopa pazuzu. Mpira umene wo mukoza kulengeza palibe olowa ngakhale mmodzi mu stadium kuopa pazuzu. Samayenda yekha, amayenda ndi nzake amene amamutcha kuti lamasitu. Zamoyo zimene zili zodetsa nkhawa kwambiri ku dziko lapansi zilipo ndi zamoyo, chifukwa ndi mizimu, angelo akugwaja anazisandusira okha ku zinthu ngati zimenezi. Now mukafika mu satanic kingdom mumayenera kuziwa zimene zizi ndi kuzidziwa kuti ndi chani. Ndi chifukwa chake okhala ku chipembedzo chimenechi amaoneka kubalalika, kusowa chotakapange ndi wamantha, kaya kuli ndalama. Apazuzu amaoneka nyumba. Tikunena pano anzathu amene adasala ku satanika amene akupanga bezimenezi, apazuzu amaoneka, lamasitu amafika. Muzaona kuthawa kuchoka mgalimoto kuyenda wapansi, kuthawa mulenji Rover. Muzaona chitapaki Range Rover akuyitanisa madzi koma kukuzizira, mtima ukuthamanga kwambiri chifukwa akumana ndi lamasitu abwera kuzachezera. Zimakonda kuchita apiye kwa iwo amene anajoyina chipembedzo cha Satana, amatcha kuti achina lamasitu. Mukampeza lamasitu wamangirira munthu kuntunda, angopezeka atawuma galimoto yawo. Lamasitu waumitsa, angopezeka atazimanga bwana zimanga lamasitu. Afera pa tebulo abwana amanijala lamasitu. Amaumika mabwana akugwira ntchito yawo, akugubisa perete, akuyang'anira bataliyoni ya nkhondo. Mungomva kuti kwauma kumeneku mabomba matirale amwalira basapita. Lamasitu suwa masewera, sayenda yekha, amayenda ndi chinyama china chodetsa nkhawa kwambiri, amachitcha kuti chirushi. Mutamuona chirushi suwa masewera. Chirushi ndi mtundu wina wa ziwanda za moyo ku dziko lapansi. Amene anakumana nacho anauma pompo, amene anakumana nacho anachita mantha mpaka anadachita misala. Pafupifupi 98% ya anthu amene amachita misala amakhala kuti akumana ndi chirushi. Chikachita apiye, abwanawo amayenera kuvula malaya kuyamba kuyenda wapansi. Nyamatayo ku sukuluko amayenera kuthawa nkalasi umwewo ku msinja usadzamutolanso wapenga.
mumaona kutolatola munsewa ambiri si chambayi anakumana ndi serushi zinyama zakuti zikangochita apiye mwana wanuyo 1 week akulira osatonthola amene yoyo ndi serushi. Nanga tikadzakumana ndi Asimodees ungayime ngati zimenezi ndi nkhani zosausa kwambiri kumapeto a nthawi ya pansi pano imene anthu tiyenera kusamalira kwambiri ndi kufunafuna mawu a Mulungu kuti atikhalire mu thandizo lace. Nawo tamverani mmene ndikupita kumalechereche mukonzekere chigawo ichi choopsa kwambiri ndicho chimene chimatchedwa kuti digital witchcraft. Digital witchcraft. Kodi zinyama zace ndi ziti zimene zatenga digital witchcraft ku dziko lapansi kuthandizana ndi Leviathan mu final age ngati inoyo tili mu nyengo yomwe digital akhala chida chomwe chinyengo chikwerepo. Kodi munthawa zina mwa zinyamazi ndi zimene zikuchita empower digital in witchcraft, ndipo digital chakhala chipangizo chimene chinyengo chikwerepo. Pamene papo tikamadzabwera audio imeneyo tidzayamba ndi 2 Atesalonika chapter chake cha namba 1 tidzayambira 2 Atesalonika chapter number 2 tidzayambira verse number 8 mpaka verse number 11 kuti tidzaone mmene digital ikuchitira mothandizana ndi zinyama zimenezi. Ndipo tsiku limenelo tikamadzabwera ndi audio ya digital in witchcraft kapena kuti digital witchcraft, ufiti umene ukuchitika ku digital munyengo imene tiliyo. Mwina inu ndi membala mu ufiti umeneyo. Audio imeneyo idzaulula opembeza amene ndi mfiti koma za digital. Tsiku limenelo tidzaulula anthu amene akutamba koma kutamba ndi teknoloji. Masana ndi kuwuluka umachita ndi ziwanda. Tizaziona tsiku limenelo. Iniyo muzaziwa kuti uwu ndi ufiti si luso. Amene yu likadakhala kuti ndi luso ichi chisakadapanga koma chachitikachi mwathandizikamo ndi ziwanda. Digital in witchcraft kapena kuti digital witchcraft. Makamaka masiku osiriza ano tizaziona. Ndi olemba buku la Tesalonika azatifotokozera bwino za mchitidwe ku masiku akumapeto amene inu ndine lero tapondamo. Izi zitipasa chizindikiro chosausa kwambiri pamene tikupita kumapeto. Zinyama zonse ndikuzitchulazi zili pa mtunda. Ndipo kulankhula nkhani ya zinyama kapena kuti zamoyo kapena kuti zolengedwa zimene taziphunzirazi ana Mulungu. Musaganize kuti amene akunena zimenezi ndokhawa ayi. Akunena mozimbayisa m'mavesi ambirimbiri. Tamverani zimene olemba buku la Roma amene ndi Paulo chapter number 1 kuti tikaone chimene tidzafune kuti inu muzachimvesese. Aroma chapter number 1. Aroma chapter number 1 ndimafuna ndiwerenge nanu verse ya number 25. Tamverani verse number 25. Amenewo anasandutsa choonadi cha Mulungu chabodza napembeza natumikira zolengedwa ndi kusiya olengayo.
ndiye olemekezeka nthawi yosatha. Amen. Chakuphonyani chichewa. Tipite pa chichewa. Mumve zimene Baibulo likunena. Ndipo akuti amenewo anasandutsa choonadi cha Mulungu chabodza napembedza natumikira cholengedwa. Tikufuna tizame tizapite patali ana Mulungu kuti tizampeze digital witchcraft. Digital witchcraft, kupembedza koma zolengedwa. Sakumva munthu mpaka pano chichewa sichidayambe kumveka kanthu. Tizazipeza mfiti zimene zikupembedza zinthu zochita kupangidwa, kupembedza zinthu zolengedwa. These are creatures. Mukamamva mawu akuti cholengedwa akunena chamoyo chimene chikukhalira anthu Mulungu ku dziko lapansi. Kamuli pomwepo kapena mdayamba mwayoka, koma ndimafuna kuti muziziziwa zinthu ngati zimene zizi, kuti kodi zamoyo izi ndi chani chidzakhale chikuchitika ku dziko lapansi. Chifukwa Mulungu sazangotisiyira ifeyo kuti tikhale monga mmene tililimo. Ayi, iye adzachita chinthu china chake chachilendo pofuna kusamalira ana ache. Adzachita chinthu china chake chachilendo pofuna kusamalira mpingo wake. Ndikhulupirira kuti ana Mulungu tidzakhale pamenepo mpaka tsiku la maomboledwe. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala kupanga subscribe. Sikomo. Kodi mukumanga nyumba ndipo muli ndi nkhawa komwe mungapeze akatswiri omwe amaziwa za interior designing? Inde akatakwi oziwa kuipanga nyumba yanu kukhala yosiririka. Apatu tikunena za dado rails, floating TV units, wall panels ndi zina zambiri. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Awatu awa ndi kumathero a nyumba. Ngati nyumba anu munamaliza kumanga ndipo mukukhalamo koma sinaduse m'manja mwa Azulanga Projects, ndiye kuti nyumbayo sinathe. Tulukani akadaulo ayigwiregwire kaye. Komanso nkutheka kuti mukufuna kugula katundu aliyense kuchokera ku dziko la South Africa. Apatu tikunena za magalimoto, furniture, tiles, tingoti kalikonse. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Ayimbireni foni ku South Africa pa +2771 017 0529 kapena ku Malawi kuno pa 0899 930 096.